Hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new vlog. So pini a-vlog ke bari arlo si pangcheng, bari arlo ekdom adap prang hedi, video abang pangcheng. Lapen non ta hala kopi pini api atum kangreng lok dolang mane adap prang mati di. Lapen adap prang kopilo bari arlo nelitum keklem. So Talin pen banghini, Talin hau ke theklongle bia. Hi pen Talin. Riho kiri hedi nelitum. Hau lake nang theklongle, nang jon thi-ong theklong dalo lake. Pen riho si pini ke keselam ponji pu. Oh my God. Pan sedo. Ho, ne. Pen athe kedo oi kali hedi, bang sita. Ethe thini le do sita hedi, mane kachulik pon jo kali pen mene pon hedi. Ethe ni ve jo nai long do. Pa Talin mo pen lik bom hedi. Pen arong ta lan khai khela, koson lo, nimu arong si jirdun bom mati. Avelo bo. Oh, bhat kerela khedi la. Oh, pani angsu dopik theklongle. Avelo bo. Lapen hedi, lahai han adap prang, adap prang le tuntip long te mo an ke apor avelo, amatsi non adap prang si lahai han ta rilo. Tun sera ra pon ke mo an ke. Mo 1 baji lo ke cholongji. So non abang ke lahai ribom lang hode. Jo nang cholong ke clip dokok bo oi. Bo. Pu bethe ave bo. Ani mo the sai delo pu bethe ke. Oh, lahai bhat kerela the do. Lake mo arni kangsam le rina. Ha? Kerela the do. Morning sam le rina la ne. Hala. Hapu pen bang hala. Ko riho bang nang rino ke bang. Lapen non abang ke lo se nangplo, an habit ajo. Jo. So hello everyone, non abang ke ahan keselam damne apor lo, lason non abang keselam dam nang, dak kopi pisi kejok dunji ma riho along, nanglitum aphan neli nang che-share pon-ik po, to tangte nanglangdun-ik nang. Non abang ke riho abang neli cham-ik-et lo, la phlak dak dak nanglang, amu en nanglang hedi. Lapen dak kepidunji bokbok, lake lopong lo, lake ketok amen thulo, harson kepi, harson kelok, anke birik jo, la-an lo jo. Lapen neli lo pensi kangthu ponji pu, lasi nangthan nang che-share pon-ikji, ya le hedi, riho si kangthu ponji. Lasi non abang ke riho amu abang en-ik-et nang. Lasi non abang ke kopi pi ahormu ma kepidunji hedi. Laso ahormu ansi nangthan che-share pon-ik po. Isi ke harson ke-er lo, harson ke-er la pum kethe abang ipum lo pidunji. Lapen ako ladak pipon thuji harson kelok, lata ipi pidundetpo kethe abang hedi. Akethe pu nangkok lo, adhok harson ke amek bi sosa didi mati di, jo labang ke akethe saide amek hedi, amatsi la ipi an ipidundetpo pujalo. Lasi non abang ahuti tangthai lo, lapen lake lopong bokbok ipum pidunlo, harson ke-er la theklong-iklo mo. Ipi an ipidunde le di, the-o ma didi, amat soi hat ta si enchotlo. Ke la phlak dak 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 lo, chichi lo, mo an ke latum lam lam hedi. Men along te ingduk-i mati, lake birik, lake riho, ke menthu, harson ke-er la-an lo, kepidunji abang ke jo la-ik tha. A-color hedi, akelok, a-clear, ake-er, do-et lo. Lasi lo ta la pamo ke-ur abang ni kang-ui abang hedi, laso alo lo, ke hala abang ke mo kerak-ikji aphan lo hedi. Lapen non do-an ahormu ta neli ladak lo alongsi thongpon-ik-etpo. Alu abang neli ladak pak phli ne pak pho ne dobon neli dak enpon hedi. Lapen non abangke la do-an ta ladak lo alongsi bipon-etpo pulo jo. Alu keching-ur-et alam abangke lalo hedi. Mane ingui-e pulote hala penil pu mati di. Ingtang ham abangke dolo pulote chebeng ruro de ti mati di. Ke la ingui phrulo pulote asapso ingtung muchot titi. Lalo he. Amatsi ke-ur mane kang-ui ponlo. Lapen dak kepidun ingti lapen tharmit la pidunlo. Lapen non jo la inut du mesenlo ke la. Me along asap ui phrui ponlo hedi. La ui-e asonte lahai along chebeng ret ret pu mati di. Anke non ke du mesenlo. Ingduk soplo. Anke lapen ekdom pu rak pon pamepo. Dak jintak tek anang nelo la lo hedi. Lo along pensi laso jintak abang ke-en ponlo. Lapen lahelo jo. Lahelo ha. Ok abor abangke. Lapen non abangke neli ladak kerehi alongsi jangthu ponji pi ale di, ladak jangthu pichomlo. Jangthu pipedet chok hedi, just sita jangthu pilo pulote nangli hala alu kesek abang hedi sekselo. Jangthu alongsi pu charnu bom mati di. Jongsi pipe alu along hedi, la kerehi along abang jangthu pipe pulote hedi pinedetpo. Alu abang hedi sek daprangpo pi alo. Amatsi neli abangke la jangthu abang pidetlo, jangthu pura arai anta pachebon-etlo hedi. Laso aphisi neli la ok abor abang kebilo. Laso athak kardi ardi klui ahormu donai mati di. Neli along harlong avedet amatsi neli la longtok abangke, long abangke ingtang mane ardi-o mati di, amatsi laso alongsi bikoklo. Lapen ako ok ta pharlep thulo jo, la ingnon. Seksedetlo mati di. Jo lasonsi chi-u pon bompo, anke la kardi ahormu ta athak bidunkoklo mati. Lapen la ingnon. Bang charnu bomlo, ekdom sekhak ajat abang kalidetlo he. Sap sek ring dolo, la abangke hala manthu alang lahai nangkeklo le hedi. Iksiplo. Lapen lo lasonlo jo gas along neli kachongthu pon pon ke lasonlo. Kerehi athaksi biponkok tile, kerehi ta ihin athu abangke ave ave joklo dedi. Amatsi lahan abangke ok kangthu lason aphansi use pon bomlo hedi. Varchot ra ingjinso meme mati di lahai kerehi hedi. Amatsi lason ok kangthu lahai ahutsi use pon ponlo laso kerehi abangke. Lapen laso process lo lasonlo jo, mane 5-10 minute lapu ihin athu bilo pulote ako 5-10 minute aphi pulote ako pharlep thupo jo, lasonsi pamen ponlo hedi, ok kangthu ke lasonlo, lo pen kangthu pon ke. Lapen non abangke finally ahan abang mane kangthu abang menlo ma menme ma lang pon nang. So menlo, kemen ke hedi, jiding kluilo lapen alu anta ekdom sek ring rang lo jo. Lapen neli dak nangpaklang pon-ikpo, men ma menme ma hedi. Nanglitum ta nanglangdun-iknon, nanglitum alogotsi neli la kangpu ponlo jo. Lapen non abangke ahan ingpu bomlo, ekdom perfume angsen angnim lata vangbomlo hedi, lopong angnim, menthu kangthu lopong angnim pulote nanglitum ta chinilo ke kosonlo kanempru-ikji hedi. Lasi non abangke nemprupiklo. Lapen non abangke la harsun kelok neli mo pen pulo mati di, mane berlam lam pu menlo mati di, pura berlam unlo jo. Lasi non la do-an ta lapu uthai-etpo. Sop ta menlo, riho an ta menlo, bokbok, menthu, kadokave ta men-etlo hedi do-an ahan ta. Lasi non abangke lapen la riho ke hedi kangthu ta chome, kepeso ta chome, jangthu pen karnu ta chome, kangmoi along kejokdun ta chome. Bonsita pini abangke nelitum abangke lason kangthu le chopon nangpo amatsi neli kangthu si choselam ponlo. Lapen nanglitum aphan ta nangche-share pon-ikpo pi alo di, kosonsi neli riho kangthu ketun ma pu hedi. Anuttin ta thek le he, bonsita neli abang ta nangliphan nangche-share pon ingtungtung amatsi che-share pon-iklo. Ili Karbi atum along kelong ahan lo lahai ke. Lasi anuttin ta chinine pilo hedi. Lapen chini sita neli ta ako nanglitum aphan nangche-share pon thule thotlo. Lapen lahai ke ili Karbi atum along kelong-et ahan lo. Bang aso atum ke lason nangchotun un thekthe. Lapen lahai along ke jangthu mosola pu ahormu ke avepinlo. Lahai ke pura natural lo, pure lo. Lasi nangliphan ta nangche-share pon-iklo. Kechoche atum dolang pulote nanglitum ta choselam-iktha. Lapen non abangke ahan abang neli thong pon-ik-etlo, kaprek abason along hedi. Lapen dak nempo pidun chomji pi alo hedi. Asapso color ta langmesenpo pulo. Amatsi nempo en ponlo, lapen ladak pidun chomlo. Lasi video ta daksi ington-ikpo. Kardom.